Halo bosku. Oke, lu lagi nyari villa tapi budget lu ya cuman 1 juta mungkin atau lebih dari 1 juta. Di sini solusinya bosku. Lu ada di channel yang tepat lu. Jangan lupa ya di subscribe dan juga di like, oke? Gua akan tur villa yang di bawah 1 juta kayak gimana. Oke, saksikan terus ya di Alvin Channel. Jangan lupa lu subscribe dan like dan komen di kolom komentar. Oke? Gua tunggu nih. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, terima kasih untuk menjadi subscriber. Ya, kita langsung tur aja ya. Yuk, mari. Bosku semua, kita ketemu lagi di Alvin Channel. Kita akan membahas villa yang di bawah 1 juta. Emang ada di bawah 1 juta? Ini nih buktinya bosku. Ini paling mantep kalau menurut saya. Ya walaupun di komplek mantap sih. Mana ada coba lihat pemandangan dan view yang lega seperti ini di komplek. Ayo mikir apa lagi nih? Udah mantep ini. Dengan ruang tamu yang luas, juga dibantu oleh furnitur yang baru serta kenyamanan yang ada di dalamnya. Mengapa tidak? Mari kita lihat kamar yang ke satunya kayak gimana sih kamarnya. Nah, kamarnya sendiri ternyata luas dan juga kasurnya berukuran queen loh. Nah, kasur berukuran queen ini sangat nyaman untuk para tamu juga. WC-nya juga ada bathtub dan juga ada air panas di dalamnya. Coba kapan lagi? Kulkas dan juga peralatan dapur yang lengkap untuk kalian semua ketika berada di sini. Ini kamar kedua. Dan ini kamar ketiga. Dan ini halaman belakang yang buat kalian nongkrong-nongkrong di taman. Oke bosku, udah beres ya. Kita tadi tur sedikit dengan 3 kamar ternyata di sini, dan juga halaman yang luas dan juga ada halaman belakang juga buat lulus semua di sini. Jangan lupa juga ya untuk menuliskan di kolom komentar Anda seputar villa ini, dan juga jangan lupa nanti ada nomor WhatsApp di sini. Dan juga jangan lupa kunjungi juga website kami di sini ya. Dan juga jangan lupa berteman di IG kami di sini. Oke? Ya. Jangan lupa. Oke? Siap. Oke, bosku, jangan lupa ditunggu di sini sama kita. Oke? Bye bye. See you.